7 hewan ini mampu berpuasa selama berbulan-bulan. Semua makhluk di dunia ini pasti membutuhkan makan dan minum untuk tetap dapat bertahan hidup. Baik manusia maupun hewan pasti membutuhkan makan dan minum. Tapi hewan-hewan ini sangat kuat sampai mampu enggak makan berbulan-bulan. Diantaranya sebagai berikut. 1. Unta. Unta merupakan hewan yang hidup di gurun pasir yang mampu berpuasa hingga 1 bulan lebih. Punggung unta yang menonjol tersebut menyimpan cadangan makanan berupa lemak, yang akan diproses secara perlahan sehingga unta mampu tidak makan dan minum dalam waktu yang lama. Bisa hingga 40 hari. 2. Penguin. Penguin merupakan hewan kebalikan dari unta. Jika unta mampu bertahan hidup di suhu panas, maka penguin adalah hewan yang mampu hidup di suhu yang sangat dingin. Penguin bahkan sanggup hidup di suhu minus 10 derajat Celcius, dan mampu bertahan selama 4 bulan tanpa makan. 3. Beruang. Beruang merupakan hewan yang akan melakukan hibernasi di saat musim dingin. Beruang akan tidur sepanjang musim dingin dan akan terbangun jika dia merasa lapar. Beruang akan mampu tidak makan dan tidak minum selama 10 minggu atau kurang lebih 3 bulan. 4. Ular. Ular merupakan reptil yang banyak ditakuti oleh manusia. Namun ular memiliki pola hidup yang sangat unik. Saat di musim dingin, metabolisme tubuh ular akan menurun. Di saat itulah ular akan dapat bertahan hidup hingga 12 bulan lamanya tanpa makan. 5. Kura-kura Galapagos. Kura-kura terkenal sebagai hewan yang panjang umur. Sebab kura-kura dapat bertahan hidup hingga ratusan tahun lamanya. Kura-kura juga dapat bertahan tanpa makan dan minum selama 1 tahun. 6. Katak. Katak juga dapat bertahan hidup tanpa makan dan minum setelah melakukan hibernasi. Katak dapat bertahan tanpa makan selama 16 bulan lamanya. 7. Hiu putih. Hewan terakhir yang dapat bertahan hidup dalam waktu yang lama adalah hiu putih. Hiu putih dapat bertahan hidup tanpa makan dan minum selama 2 tahun. Jangan lupa subscribe ya di informasi selanjutnya.